Tini phaisok baijak chini magistrate, district magistrate, Sipahijola. Tamni hwnmale miya horo chini MLA dara bo ano call khaipha je Bisramganj o kisuta ADC ba kisuta tribal part ba Tiprasa part o twinai je Bisramganj Nogor Panchayat khaikha abo already final wng paikha bongni. Already magistrate o sign khaikha. Hingke abo log logi no dara ano PDF rok ang bono tikhlainai log logi no ei call khaikha DM no, DM sir sao abo kisa ang uansugo doubt tongo hai. Hingke sir swngkhana phai tongo MLA baksa. Phaimani tini phaimani o jaga nukha je kisu kisu jaga tamo Churpukur, pura chini Tiprasa ni area bo mix, Somotol Amtoli, abo to pura srai srai Rajbisong para. Hingka hingke jemon Andi Depa, jemon Dosrot Polli, Puskor Bari, Norjola, hingke Ramkrishna Polli. Omono twinai kaisa Bisramganj Panchayat Pradhan abo rwkha, proposal rwkha. Block o, hingke block tam khaikhe bono pass khainai SDM rok. SDM pass khainai DM ni ro, DM ni theke urban development department o thanani simi baki. Hingke chwng samani khe hai se kok, sana muchungmani hai se kok, jara mo samni amal o khaikha bo to chwng jotono sai mano, sai manliya, sana nangliya, CPM amal o khai jotono sai mano. Ar main kok khe chwng tangwi chini ADC area no chwng tangwi oro chwng khusruwi nai chwng tangwi bono Nogor Panchayat khairna. Ar tei kaisa kok Bisramganj Panchayat ang je samani ang tini DM bai bo salaikha. Illegal je panchayat ni samani abo kubui. Tabuk borok panchayat ni kunu code maya kho, kunu ID kwrwi bongni. Amtoli chini ADC village Amtoli tei Borjola ni ID bai se borok ta panchayat choli tongo oro. Tam khaikha o panchayat no Bisramganj Panchayat narakna bagwi tam khaikha borok ei o Puskor Bari no general swnamkha. Amtoli ni kisu part general swnamkha, Norjola ni kisu part general swnamkha. Kintu oro chwng RTI khainai ang tikhlaijak o jaga je Bisramganj sompurno babe je ei general wngmani omo kunu proposal mano manga, central ni kunu proposal kwrwi o panchayat bo Bisramganj panchayat bo central ni kunu proposal kwrwi, bo tabuk oboidho se. Boni bagwi chwng sana muchungo, ang sana muchungo, chwng bono twinai birat deputation rwnai, Jurpukur ni borok ma ongkhornai, kunu oro party wngwi chwng rwglak, Tiprasa wngwi rwnai, Jurpukur, tei Harungpara, tei to Dosrot Polli, Ramkrishna Polli, tei Norjola, Puskor Bari. Oroni takhuk bukhuk sano ang sana muchungo, bwskangni salo DM saheb date rwnai, budino deputation rwnai, chwng kunu Tipra Motha wngwi nai chwng rwya, chwng Tiprasa wngwi nai chwng deputation rwnai, boni bagwi Tiprasa rok tabuk sida sidi hwno. Hai wngwi no Tiprasa rok o ADC area no general wngwi twlangjago, omo hai khe kwbangma chini o area o twlangwi tongo tabukbo. Chwng kintu abono aware wngna nangnai. Jodi bwskango chwng thangjak khe bachaya hwnkhe kintu omono thik khe chwng mukto wngnani belai kothin wngnai. Kintu tini chini MLA saheb ei DM no chithi rwkha je mono kunu dino mo wngya, mono chwng objection rwo hwnwi, obono accept khaikha, tai chwng public wngwibo chwng tabuk haino deputation rwnai DM saheb ni thani. Boni bagwi chwng tini oro phai sokphaijak. Hambai. Tini 3 tarik November 2025. Ang miya khnakha je Bisramganj Gram Panchayat ni kisu part Tiprasa elaka, Tiprasa para tongmani, aborokno tabuk kwtal propose khaiwi Nogor Panchayat khai danani bagwi borok already proposal pathokha. Ang miyano saimano, saimano loge loge ang DM no phone khaikha, khaikha hinkhe bo uanajakha, abo actually ang mobile uansukmani abo hairok phone wngmano hwnwi. Hwnkhe ang sakha, abo bahai khe ang oro elakani bidayok MLA tongwi ani kunu recommend nai, ani kunu consent nai, abo bahai hai khlaikha hwnkhe, thik ase, abo hai jodi nwng tongkha hwnkhe nwng khwna phaiwi objection rw phaidi hwnwi sakha hwnkhe ang tini oro phaiwi je Tiprasa para tongmani aborokno Nogor Panchayat ni hwnkhe exclude khaiwi bad rwui, bad baki borok Nogor Panchayat de khai tongo abo tong, abo ang ya. Phiya Tiprasa para abo agi ADC tongma se, ADC area o, abono general area o dai twlangmani, abono bad khlai o borok Nogor Panchayat khainai khaidi hinwi ang oro tabuk ani objection o paper rok phaikha, joma rok phaikha ta. Tei kaisa kok wngkha abo CPM ni amolo oi je tabuk je Tiprasa para rok tongmani aborok general area habwi thangkha 1993-94 rogo. Hingke abo bahai khe wngma wngba abo Tiprasa elaka hanse Tiprasa para rok bisi khorchai wng tongo. Aboni bisingo se tabuk Bisramganj hai jaga o se aro koyekta Tiprasa para rok. Tabuk romdi Somotol, Amtoli, Jorpukur, Puskorbari, hwnkhe nini Vivekananda Poli, Naldola rok, aborokno bad rwui borok khaina khe khaithwng. Abo je tabuk je bad rwjaknai je para tongmarok, aborokno ADC o chini tabuk kwtal proposal, kwtal VC creation wngna nai tongo. A jaga bo bongni bumung dajak. Hwnkhe bahai khe duita duita bahai khe wnglai malai ma ba. Ar area ni borok ni consent bo nana nango. Borok tei itsa rok tong kwrwi, borok a jaga o hapnani general o hapnani tong kwrwi. Bongni itsa rok tong kwrwi. Bongno bo swngna nango. Bongno kunu swngjakya, borok sai se maya. Ang miya se sai mano. Ye borok bo, borok no hoito borok objection rwnai. Karon o Puskorbari ni borok rok, Somotol Amtol ni borok rok, Jorpukur borok rok, borok khe aro general hapna muchung muchung ya nogor panchayat o, bongni muchung muchung ya bo. Aro bongni bo ekta, borokni ekta willingness tongna nango. Borok khe muchung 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 ya. Hwnkhe borok no hoito borok bo objection rw phaiyano. Hwnkhe ani torof hoito ang as a bidhayok MLA hisabe ang tini oro phai joma rw phaikha. Bo bo obosoi abo nainai hinwi sakha. Norok nijibo tongo saimano abo. Abo hai wngnani kok ya. Abo hai saimaya koi abo nogor panchayat o thangwi kwlainani abo kok ya, abo Tiprasa para abo ADC o wngna nango. ADC o ni inclusion wngna nango. A inclusion wngnani bagwi already proposal bo pathokjak hai se. Abo tabuk kwtal VC creation wngkha hwnkhe a jaga o borok bo habwi o bumung rok aro list o habwi thangnai. Obo hai khe. Tabuk oro tabuk borok ko nogor panchayat khaina naima jaga to Somotol Amtoli, mane Harung Para, Jorpukur ba ko Puskorbari, aborok bebak khobjak bai ta. Tabuk whole je gram panchayat kwrwiya, abono borok khobwi gram panchayat nogor panchayat khainani bagwi borok a proposal pathokjak. Hwnkhe a area ni borok rok aro jera resident basinda rok borok ni bo consent nana nangnai ble, borok khe aro muchung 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 ya. Hwnkhe borok saimaya bo bongno totally ondokar o tonwi omo hai khe khlaiwi proposal pathok tongkhe to abo to chaya ble. Borok ang aro tongna muchung muchung ya, ang khe municipal tongna muchung, ang nogor panchayat tongna muchung, na ADC village committee tongna muchung. Abo to borok ni basinda rok ni bongni muchungma muchungya ni upor nirbhor khai ble. Hwnkhe abo borok muchung muchungya twtwi se bongno haikhe direct hwnkhe abo bahai khe wngnai ba. Aboni bagwino abo Isha Shakti ni birudde abo khlaima kwlai hwnwi ang oro written kaisa petition, objection petition kaisa copy kaisa ri rikha, copy kaisa twibo phaikha. Hwnkhe omo hai rok wngmani abo belai abo chwngno Tiprasano abo Tipra fight thwngna naimani hai kwlai ya hai se. Obo hai rok wngnani rwglak abo the next bo bhobishoto bo chwng teibo omo hai khe sojak ma tongnai, omo ma tongnai. Jate kore chwng omo hai ADC area rokno general swnamwi twlangmano abono hoito chwng sojak ma tongnai. Hai se. Kok sajak objection rok phaikhe abo ang pathoknai abo. Je proposal pathokha abo, abo ang bo actually saimaya twi omo hai khe rohorjakha. Abo apni kaisa objection letter swi rwphaidi hinwi rohorkha hwnkhe swi rwkha, bo pathoknai abo. Kok sanai. Omo hai khe.